Tauhid halaman 12, yaitu bab iman. Mari kita baca bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Bab iman. Rukun iman iku ana 6. Dibeber dadi 20. Nomor 1, iman marang Allah. Nomor 2, iman marang malaikat-malaikat Allah. Nomor 3, iman marang kitab-kitab Allah. Niku mawon kula terangaken dhisik. Itu saja saya terangkan dahulu. Ada orang pesan, Mbak, agar ngaji ini dikhususkan untuk bahasa Indonesia. Saya juga kasihan orang-orang yang nggak tahu bahasa Indonesia. Ada lagi pesan, saya jelas, Pak, karena jenengan menggunakan bahasa Jawa. Nah, kula nurut sing ndi iki? Sing sitok paham dengan pengertian ini karena saya bahasa Indonesia. Yang satunya lagi terima kasih saya jelas karena Bapak menggunakan bahasa Jawa. Ya terus kula iki melok endi? Apa sih? Akhirnya campur. Dasar pancene jamaah iku senengane tuku sego es campur, tahu campur. Ya apa sih? Nah, yang enak ya bahasa campuran. Untuk bab iman adalah percaya. Percaya itu syaratnya nomor 1 harus berjumpa kepada hal yang dipercayai. Harus berjumpa kepada hal yang dipercayai. Misalnya jenengan sudah berjumpa dengan sepeda motor jenengan, kendaraan jenengan, lalu ditipu orang, gak akan bisa, karena sudah kadung tahu. Kalau kita punya kendaraan gak tahu, loh kira-kira ada tak orang punya barang tapi tidak tahu tuh barangnya itu ada tak? Sebenarnya nggak ada. Ya juga seperti ini, orang iman itu harus tahu kepada yang diimani. Kalau tahu kepada yang diimani itu adalah iman. Kalau belum tahu kepada yang diimani adalah kebalikan dari iman. Apa kebalikannya? Kebalikannya itu adalah kubur. Kebalikan dari iman itu adalah kubur. Siapa orang kubur? Orang yang belum pernah berjumpa dengan Allah. Siapa orang iman? Orang yang sudah tahu, sudah berjumpa dengan Allah. Dikupas seperti itu pelajaran tauhid. Kalau kita nggak ngaji tauhid, hanya Islamnya kelas mewah, tibaan, yasinan, tahlilan, wiritan, dzikir, istighosahan, ya munyer ae. Enggak roh. Dzikir itu gini, la ilaha illallah. Setiap dzikir harus melihat kepada Allah. Itu aturan tauhid. Dzikir ndelereng ae sapa? Ya kanca pean. Nggih. Dzikir itu ingat kepada Allah, dan ingat kepada Allah nurut ajaran tauhid, tidak boleh diingat-ingat. Tidak boleh diingat-ingat, sudah lepas saja. Tidak boleh diingat-ingat. Kita kalau ngaji tauhid, nanti dzikirnya ada sendiri. Bukan seperti dzikir yang diamalkan oleh orang-orang itu, bukan.
kakean huruf, kebanyakan huruf, nggak bisa dibuat sholat daim, nggak bisa dibuat dikrul asror, dikir sirri maksudnya, gayai kalimat aja koyok-koyok, nggak mudeng belas. Asror itu sirri, sirun. Anak kapane asror itu kali jamak taksir onjene. Oh nanti gaya-gaya ngomongnya, gak mudeng pisan. Ya ngaji tauhid ya akeh wong ceramah koyok-koyok tapi gak duwe pangeran. Lah sampean duwe pangeran gak iso ceramah enak ndi? Ya pesire pinter ceramah karo pangeran. Lah sampean makrifat gak pinter ceramah, milih ndi pian? Ku PR iku. Kakek wong pinter tapi gak ngerti. Nggih, wis gak usah sampean dalil muluk-muluk ku njaba kono. Sing enak ya atine suhud nang Gusti Allah. Benjing kalau panjenengan tajdidun nikah pas syahadat melihat kepada Allah asli. Kalau ngelamun ae. Oke wong syahadat ngawur. Sing nyadatnya karo, ini syahadatnya karo. Embuh iku padha ambek wong merem nuntun wong merem. Ya, ana ngene mriku. Wong merem nuntun wong merem. Bener ngono wong melek nuntun wong merem. Iku gak apa maneh sing nemen maneh. Sing khotbah karo pangeran sing dikhotbahi makrifat iku padha ambek wong merem nuntun wong melek. Kono umat koyo ngono iku. Jebol kabeh konangan ngaji tauhid. Ngene kate gak ngaji tauhid. Wong Allah gak ada teko sapa ae. Diwara kok kono. Kok kono iku endi diubri gak iso nemokno. Makane besok ku akhirat akeh para ulama, para kiai didemo ambek umate ku akhirat kono. Nyemayani umate kepethuk ku akhirat. Ku akhirat gak kepethuk pisan. Belayune ndoleki kiyaine. Makane peristiwa sing paling gedhe kok dina kiamat besok ana kiai digeruduk ambek umate. Ya penyemayane ku akhirat kono. Wong Allah ku ngarep kula ngene. Ya. Ngono, ngaji sing bener. Sampeyan ngaji gak usah pinter-pinter agama biasa lah wis. Boleh Pak, salat gak pakai sarung, boleh. Celana. Ya. Boleh Pak, salat gak pakai kopiah, boleh. Kata siapa gak boleh? Oh celananya apik, sarunge 600 juta. Mbok sarunge sapa iki? 600 juta. Sarunge pamin ae mbok. Juta-ewu. Kaya aku mene mewah, didengke teko tauhid peno iku apa? Berangkat nang masjid kok berangkat goro ae. Alasane nyembah Allah. Wong gak harus disembah. Ya nyembah apa tibake? Hah? Ya nyembah tembok. Sampe sembahyang kok mburi. Ketok geger padha ambek nyembah geger. Bener. Sembahyang delok nisor ketok keramik padha ambek nyembah keramik. Samble iki teko pelajaran tauhid belur kabeh ya wong iki. Nggih. Gak tape ono muruk ngene iki, makane guru tauhid gak tape ono ya ngene iki gara-garae. Apa maneh ngaji tauhid kaya ngeten iki dibenci ambek iblis. Makane be ono guru tauhid benci ambek keterangan sing sedalam niki ya iku iblis e. Ngono ae. Iblis apa iblis? Iblis ya. Iblis iku benci nang tauhid. Berarti kok kene be ono wong benci ambek tauhid. Suudon nang tauhid ya iku iblis e. Ngono jelas e. Nomor 1 iman marang Allah. Iman marang Allah syaratnya harus berjumpa, Pak. Contoh sekarang, orang kalau sudah berjumpa nggak bisa ditipu. Seperti ini. Ini. Kita tahu ini judulnya apa? Allah tidak gaib. Sudah berjumpa kan jenengan? Sudah berjumpa. Terus ditipu.
Iku mono buku fikih. Tapi jenengan sudah tahu kalau ini Allah tidak gaib. Kira-kira jenengan mau nggak dioper alih ini buku fikih? Oh, nggak mau. Kenapa, Bu? Karena sudah tahu. Iki kabeh kira dhe bojo dhewe-dhewe sih, walaupun almarhum sing urip ae sakniki. Kira-kira wong sakmene iki dikongkon nenger bojone semerap ta mboten? Semerap ya. Iku sing bener. Lamono dibejoki, iki lho bojo peno, gak gelem wong duduk iku ae. Tibane wong iman iku kudu napa? Oh kudu semerap, wong duwe bojo kudu roh bojone iku bener. Wong iman aja ngomong tok, kudu roh sing di imane. Lah kula gak setuju nek kok kene iki ana wong duwe bojo gak karo bojone gak setuju kula. Kono umat kaya ngono iku. Kan duwe bojo gak karo bojone. Peno iku ya apa? Ngono bulian paidone. Insyaallah enggak ada ya. Yang di sini punya istri, punya suami terus enggak tahu suaminya, enggak istrinya tuh kan enggak ada toh. Saya tidak mengharapkan ada, saya mengharapkan tidak ada. Saya mengharap tidak ada yang tidak tahu tadi loh, Pak. Jangan sampai tidak tahu. Saya tidak mengharapkan seperti itu. Yang benar itu punya tapi tahu yang dipunyai. Punya Tuhan harus tahu kepada Tuhannya. Syaratnya harus berjumpa. Kalau berjumpa berarti pasti. Kalau tidak berjumpa berarti tidak pasti. Makanya belum punya Tuhan gara-gara seperti itu nggak pernah berjumpa. Kira-kira saya berjalan ke sana. Di sana itu kira-kira jumpa dengan Allah enggak? Umpama saya berjalan ke arah sana, kira-kira saya berjumpa dengan Allah apa enggak? Berjumpa ya? Nah, seperti itu orang iman. Kalau saya berangkat ke sana, berjalan ke sana, lalu saya di sana berjumpa dengan Allah, itu bisa apa enggak? Bisa, yaitu iman namanya. Ke masjid enggak jumpa dengan Allah, ya bukan iman. Alanggar ya gak ketemu Allah. Terus nanti mana? Yang ngono iku kerugiane gak ngaji tauhid. Gak boleh orang Islam gak ngaji tauhid, gak boleh. Tolabul ilmi faridotun. Faridotun, mau kok sunatun ngono. Faridotun ala kulli muslimin wal muslimatin. Nomor satu ini syaratnya harus berjumpa. Halaman 12, keterangannya tajam karena membahas iman. Syaratnya harus berjumpa. Jangan nggak akan bisa ditipu kendaraan kamu itu ini. Bukan, itu bukan milik saya. Ini loh milik saya gitu karena sudah berjumpa. Insya Allah ngaji tauhid itu berakal kok. Benar kok. Wana, iki wau pun semerapa syaratnya napa nih wau? Ya kudu ketemu, kudu berjumpa ya. Di mana untuk menjumpainya? Ya pundi Bu? Menemoni pangeran iku ketemune kok ndi? Nurut tauhid, nurut Al-Qur'an. Fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Gondi sira ngadep mongko ya kono iku sira ngadep ana ing date Allah. Pertanyaannya, ternyata di mana, Bu? Sesuai dengan itu tadi loh yang Quran. Fa aina ma tuwallu mongko ana ing endi nggon sira madhep fasamma wajhullah ya kono iku sira ngadhep ana ing date Allah. Ngadhep ngetan kudu petuk Allah ku wetan. Ngadhep ngidul ngalor ngulon kudu petuk kabeh. Iku wong Islam jenenge. Walikane Islam orang beriman, walikane iman kubur, walikane Islam kafir. Nomor satu selesai. Kemudian nomor dua, iman marang malaikat Allah. Iman marang malaikat Allah itu ya apa? Ya gak harus berjumpa seperti nomor satu lain. Kalau nomor satu bisa dijumpai, kalau nomor dua nggak bisa dijumpai.
Karena tidak bisa dijumpai namanya gaib. Jadi malaikat itu gak hakul mubin tapi gaib. Makanya nomor 1 harus dijumpai karena Allah hakul mubin. Kalau nomor 2 gaib, makanya kita percaya kepada malaikat tidak harus berjumpa. Kalau kepada Allah berjumpa, kepada malaikat berjumpa lah sama lah. Gunanya apa tauhid? Nah gitu, nggak boleh. Kepada malaikat nggak harus berjumpa. Karena malaikat itu gaib, kalau Allah hakul mubin nggak boleh Allah digaibkan. Dan malaikat tidak boleh disamakan dengan Allah. Bertolak belakang, air dengan lompong, air dengan minyak. Ya malaikat dengan Allah itu lain. Kalau Allah bisa dijumpai, kalau malaikat tidak bisa dijumpai. Menjumpainya ya tergantung Allah. Walaupun melihat kepada Allah, yang memperlihatkan juga Allah, bukan orangnya yang bisa melihat, bukan orangnya yang bisa menjumpai. Yang bisa menjumpai agar kita itu bisa berjumpa dengannya, dengan Allah tersebut, yang menjumpaikan yaitu Allah. Sing metukno yaiku Allah. Nggak ada dunia lepas dari Allah, itu nggak ada. Demikian Bapak Ibu, ini adalah jam 10 lebih. Karena sebenarnya jam 10 kita berakhir waktu. Karena ini tadi agak saya lambat dikit, akhirnya kita bubarkan, atau jam terakhirnya adalah jam 10 lebih seperempat. Marilah kita berdoa.